Liye, kahlwem tuhkuh, ke pacl se inge. Ke birthday se. Arlac, ma kain mwet ke park inge na ke srihpen mwet uh ahsrwelah muhta ke park. Kom liye inge kwewa mwet Kosrae. Pahpah still met ke pacl se inge. Pahpah still liki ingena, na kowos liye an. Kuht tuhkuh muhtwacta. Ona, ona. Srihke. Ona. Inge, lohsr pa, kahlwem. Kuh in petsacelah mwet mahtuh ma tuhkuh wi birthday se inge. Hey, ke ngan kahsrwel petsac komtahl lah pa. Pa ingacn mwet pwacye. Ke pa on nomtahl an. Lord, Deacon Mary's. Mwet mahtuh. Hi, Gerson. Kom ne pa ke Facebook tari. Muhta me pa ingacn. Lisbeth pa ingacn. Kom orekma. Kwewa ingacn. Pacl in sang pa inge. Oh, sem pa na. Oh. Ira pa muhta inge. Oasr ine nga ingena. Oasr ine nga ingena. Mwet tuhkuh nuh ke birthday uh pa inge. Pa inge kuhfa ke lwen birthday uh. Big. Say name, ah? Marisa. Bien. Sene sim dancing, ah? Wena sine nge nga ingena. Sun oasr pa fahk? Oasr pa fahk? No? Sorry, no autograph. Petsac lah kuhtuh mwet ma tuhkuh oasr ke birthday se lal luhn tuhlihk nahtuhl Annie ma. Pa inge mwet ma tuhkuh nuh ke Hi, welcome, welcome. Kom liye ma se inge? Eh? Hey, what's up? Mwet ma. Hey, hi. Camera, sorry. Meac fuhkah? Eh? Petsac lah kuhtuh mwet ma tuhkuh nuh ke Nga pa muhta petsac, muhta liye ke Facebook inge. Liye inge lasr ke inengyeng uh tari. Live. Eh? Oasr ma muhta fahk? Lah oasr ma fahk? Kain in muhta live. Osra lal ah. Kom oasr ke? Fahk. Tiacna fahk kuloh ma ke. Fahk kuloh ma lul, luhman sramsram. Kuloh sruhk lah el se kuht petsac lal ke pacl se inge. Pa inge mwet ma tuhkuh nuh ke birthday uh. Program uh pa srackna fahsr inge. Mwet orekma ke radio pa inge. Ma. Okay. Hey. Yeah. Mwet mahtuh pa inge, nuh ke kuh na inge. Meac kain on wi pacna? On wi pacna. Pa ingacn, pa muhta fahsr ingacn. Muhtwacn fal ke. Pastor. Eltahl soano kom tuyak. Rex, ke soko lal pastor. Pa inge ke ingacn birthday girl. Inge ke birthday girl. Ene, pa fahk. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ke oasr lom, Taylor. Bye bye. Pensack, Pensack. Nice thought, boy. Yeah. Arulacna ma kunac tari nga kuh in kahs. Okay. Huh? Hang on. Se yun ke mwe kuht etuh lah. Kom wacngihn bass. Kom muhnahs bass an. Kosrae, Kosrae pa inge. Kosrae pa inge. Sure. Hey, Lito. Birthday girl. Hi, birthday girl. Kuloh. Sel puhkantwen mani lal. Sorry. Ao. Garfunkel. Garfunkel, eltahl kahsruh, eltahl tiacna even. Enenuh. Sifilpac petsacelah, pacl se lal birthday girl inge. Elah pa sipsip pik ke birthday se inge. Elah pa Ao in liye ma Kalye lal lah nuh sesr, arlac wo nuh sesr nuh kwewa. Kuht tuhkuh liki ma se lac ah, kuht liki ma se lac ah, kuht tuhkuh liki ma se lac ah. Hey, na tiac ingacn, eke kom nuh ke. Whatever. Sang nuh sel, nga tiac ke tuhsruhk. Sang nuh sel. Sang nuh sel. Oruh ingena nga sifilpac kalweni ma kuloh ma luhlahp nuh sin nohfohn na ma tuhkuh. Kuloh pac ke kom wi kuht ke pacl se inge, ahkfuhlwactye lwen uh. Auliyak suc na kuht ac kuloh na ma inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah se, kom wi kuht. Sruh ma orek ke pacl se inge. Oruh, Deacon Mary's, mwet orekma ke broadcast, kuloh ngan sang pacl in kuh in sang on. Muhtahl mwesahs. Muhtahl mwesahs. Muhtahl mwesahs. Ma kom sel na. Mwesahs. Sisah na kom sel na so. Mwet ma orekma ke broadcast mihsenge pa inge. Mwet orekma ke broadcast. Pa ingacn. Ahksahfye show lasr mihsenge. Kuloh ma luhlahp, arlac wo na pwacye. Ohiyac arlac ese fin nuh ke pacl fahsruh ke ma. Kuloh ma luhlahp. Aolah se lal Mika, in kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ke kuht kuh in tuhkweni ahksahfye kwikwi se inge mihsenge, in wi witness lwen se lal Tiksin Apple. Bye-bye.